devānaṃ catūsu kiccesu pāṭipakkhittaṃ. Idāni suriyalokassa atthitāya atthi aparāni tīṇi chandānanaparisuddhi āharaṇāni pana imissaṃ sīmāyaṃ hatthapāsaṃ vijahitvā nisinnaṃ bhikkhūnaṃ abhāvato natthi. Utukkhānaṃ nāma ettakaṃ atikkantaṃ, ettakaṃ avasiṭṭhanti evaṃ utuācikkhanaṃ. Utūnīdha pana sāsane mantakiṃ āvasanaṃ pasannāti honti. Ayaṃ vassarutu asmiñca utuni adhikamāsavasena nava ca uposatha ekā ca pavāraṇā, iminā pakkhena eko uposatho sampatto. Dve uposathā atikkantā, aṭṭha uposathā avasiṭṭhā. Iti evaṃ sabbehi āyasmantehi utukkhānaṃ dhāretabbaṃ. Evaṃ bhante. Bhikkhugaṇanā nāma imasmiṃ uposathakke uposathatthāya sannipatitā bhikkhū ettakāti bhikkhūnaṃ gaṇanā. Imasmiṃ uposathakke 23 bhikkhū sannipatitā.